Horas ma di hamuna akadongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus. Selamat ari Minggu ma dihita. Tapuji, tapasangap matuhata naung patariparahon pardalanan ni ngoluta di bagasan hahipason sahat tu ari Minggu sadarion. Nuaeng, naeng dohotata ma acara parmingguon, ima di Minggu pa 24 tondung Trinitatis, manang Minggu ha si tolusadaw ni debata ama, anak na Jesus Kristus, dohot tod di porbadia. Tod di porbadia na siya Tuhanima na mangingani roha doho pikirata, asa hibul rohata pasangapon Tuhani, tapuji tapasangap ma Tuhani. Tapuji jala tapasangap ma Tuhani, nasay manungguli roha ng pikiran, asa toktong marlingot laho marsaur doho Tuhani di hari Minggu na badiay. Ragam donian pangilailan ni portibion naman naiti roha nami asa holang siang Tuhani, asa unang marsaur kami doho Tuhani. Alay say disunggu di Tuhani do roha ng pikiran nami, asa toktong marlingot mangulahon patiknay. Atong beta mahita mamuji pasangapon Tuhani di acara parmingguon sa darion. Tapahibul marohata maddoho ti parmingguon naon marhite tema, dungo mahamu unang lilu. Ale Tuhan Jehovah debata nami, sahat tuhoma pamujon nami di ari Minggu sa darion, marsangap maho marhite parmingguon nami. Pahibul, jala pasada maroha ng pikiran nami, laho pasangapok ko, marede mahita siyan buku ede nomor 4, say puji debata. Say puji debata, Divay na si Rohana, huhutok tong basa, di na sa tinupana, ria mahitabi, mamuji debata, ay sesadonuan dosa tayo dibay disuruh debata anak na Jesus Kristus jadi macayarga dohitaon ditobus di porsan Jesusin dosa tasa suri asa mudar nai paias vitabe. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Tung isema dong aku di akabanwa gijang, jala dukkon niho, dang adong di halomohon rohaku di tanoon, nang pemerus sibuku dohot rohaku, say debatado partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku sa liling-liling na haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata jala ama nami, say urupi mahami, asa unang madeli hami, ujuro hapogosan tuhami. Jala unang magopo hubahe kami si lehon-lehon mi na denggani, ujuro pasupasum tuhami. Ramo tihami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon, lehon di hami haporseaon,
asa dohot hami parjambar di siteano ni akana porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde mahita sian buku ede nomor 30, Yesus lehon hatorangan. Yesus lehon hatorangan, habis daran mangatusi hatami. Lehon matana marnida, dohot rohana uboto darami. Asa tong maradopon, bohimi mardalan hami. Asa di gonggomi tonimi mahami. Lalu parima ajarin hami nadi haotonin dopen. Asalam porsea hami hosambindo hangoluan nami. Lam lumereng lam pasohon turoham marohanami. Hong batu hatam mapangalaman nami. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, imapatik parjolo sa hatu patik paupaton. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di torunitano, ianggo tungga besi sopaon manang sioluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, iyang gosoture dalan na, ay hona uhum na dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon aringgui, di naonomari maulahamu nasa siulomu, alai anggo ari papituhoni, ari pada dianan ni Jahoba debatamdoi, dang jadi homangula anggo dinasa dari i, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halalak pe namangibati hutam. Ai di naonomari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baini do ubay na pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hopar tupatikmi. Amen. Maredde mahita sian buku ede nomor 686, Ramundoaw. Ramundo
Tatopo tima dosat tatuado pani debata, martangi ang mahita. Ale Tuhan debata ama nami pargogo na so hatudosan, para si rohami dahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopo ti dosa nami nagodangi. Dibagas san hajahat o dohami tubu, jaladang adong haporsyaon dibagas san rohanami hiyan. Saluhut dohami manibil siyan akka dalan mo. Matchay godang do pangalausyon nami di patik mo. Alay ingot mahami ali Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami, dohot pangalausyon nami. Say ingot mahami hobar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmo. Ali Tuhan Jesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhase saan ni dosata. Ro mahamu tuaw asa mangolutod di muna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado sa muna songon abit bunga dapdap, botar do bahenok ku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabi songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita siyan buku ede nomor 355 malungundo rohakinon. Tabigema ha tani debata, trupuk epistel di mingguon, ima natar surat di buku ni panurirang Daniel bidu 12, mamukas yan ayat sada rodi ayat siya. Dungi ditiki ujui, hehe mamikael iduk na balgay, na hehe humokop akka anak ni bangsom, jadi masama tiki hagogotan na sodung dumatangi, ola ni dung adong bangso sa hatro ditiki panipuli.
Alay apala ditiki na sa sadaima malua bangsom, luhut akan na jupang tarsurat di bagasan pustaha hanguluan. Jala torop sian halak namudum di bagasan orbuk litanoi tersunggul sogot. Nade batu hanguluas salileng-lelengna, nade batu haurahon meragam-ragam, gabi bias-bias salileng-lelengna. Jala halak akan napatas marroha, marsinod dang sogot songonsod dang nilangit. Jala nasida akan na manogunogu torop halak tu hatigoran, marsinod dang sogot songon bitang rodi sa leleng-leleng na. Yaho ale Daniel, tabulihom maakahatay, jala sahabi pustahai, pai majupang tiki pandipuli. Jadi torop halak manulit kit hatai, gabi tabbasi tutu parbinotongan na. Dungi marni damaaw Daniel, gabi idama, jongjong disi dua halak na asing, nasada di baribaon ni batang aiki, nasada nari di baribanay. Dungi Roma hata ni nasada madok tu bawa na marpahian huri, na jongjong di atas aik ni batang aihi. Sadia lilingon asa jupang ujung niak ka halonganganon. Dungi hubigi maswara ni bawa na marpahian hori, na jongjong di atas aik ni batang aiki, laos di patol-tol matangan na siya mundot habirang dopa banua gijang. Asa marmangmang ibana tu ibana na mangulu sa leleng-leleng na. Ikonjolo salpo sa datiki, dua tiki, dohot sa tonga tiki naong binuhul hiyan. Jaladung pesohot parserahan ni pasi-pasi siyan bangso na badiyay, ipe asa marujung sa luhut nay. Jadi hubigido niyan hatay, alay dang dapot rohaku, gabi ni kuma. Ali tu aku, ahado apala ujung ni saluhut nay. Alay ni na iba nama, laho maho ale Daniel, ay ikon buni jala tarsahap akahatay sahat ro di tiki panipuli. Ido sahat na, martua do aka na tumangihon hata ni debata, jala na umpiopsa. Amen. Marid de mahita siyan buku ed de nomor 230 on mana di rohaki. On mana di rohaki, Jesus iba Tuhaki, magope por ti mion, tu ebana rohaku. Holat ko Tuhan tongon, nataw kos ni rohaku, dan namaku ang bolong, na marlingot Tahatidak kon ma hapor siyaw tayi, songon na hinatidak kon idongat ta sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumopalangi dohot tano. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyanto di porbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Stilatus, na mate tarpajal do iba na dihaw pinorsilang, na tuwa tu banwa toru dung ditanom, na mula mangolo di ari patoluhon, na manaik tu surgo, laho hudul tu siyamu ni debata Jehovah, amanay pargogo na so hatudosani. Disi maiba na pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumihalak na mangolo doho na mate. Aw porsea dito di porbadia, jala adong sa dahuria na badia, huria hato panihala Kristen akka na badia, doho di hasesaan ni dosa, doho di hatayin na madok, mulak mangolo sogo dagik ni halak ng mate, doho di hanguluan na sorasuda. Amen.
pasada rohata martang yang mahita. Debata Jehovah, debata ama, anak dohot todi parbadia, si tolusada, nahusobahami marhite, anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliati dohot puji-pujian ma di sobbahor roha nami tuho aliamang pardenggan basa. Ala toktong di perhatopot roha nami, pangiring-ringmu, pardonganiommu, dohot balgani pasu-pasum nahu calohami, di padalan ningolu nami, manipat sa mingguon. Boy hami marhahi pason, mardalan hami, hucalohami, las ni rohan nang arsak ni roha pe, alay adullo las ni roha di pasahat ho, ala ni holongmu, tuhami akan na tinabusmu. Di papungu asin ni roham do pehami aliamang nabasa, di bagas joro na pinarbadiamon, laho mamuji pasangapoko, terlumobi lau tumangihon hatam, alani aliamang, jongjong ima perpunguan namion, jaloma persobaon nami, jala jumulu sesa dosa pangalasion nami, asa tamahami jongjong di jolom martangiang, jala asa tangihonommu tangiang pangiduan namion. Mauliate madi huamang nung adileon ho arina tiur arina baru di minggu na pinarbadiamon tuhami akka na tinopam las rohanami ro manopoto marpungu di joromon alani aliamang toktong mapasada rohani ruasmu ukap rohani ruasmu pashaton pamujiot tuho jala marhaposat tuhoma hami akana tinubusmon mauliate disudia kapasu-pasum manipat sa minggon ragam hubulus hami akana masar di padalanan ningolu nami aliamang banon nami maitu julum dia kasilas ni rohai mauluati gudang meletuk pe arsak ni roha di pasat ho tuhami asa ingot mahami toktong di padalan ningulu nami marpangucadiat tuho unang marpangucadian tu pikiran nami sendiri hutangnya kok kami masude ruas ni huriam manang nadidia penwaing aliamang nasurap hami boy marpungu di bagas jorom menang na ahape ulaon nasida toktong matuho pasat hami asa pasu-pasumu nasida molo alani na di bagasan parsahito dua liamang hodo padauni na sumurung jama ma pamatang niak kana marsahit pasu-pasu kasi pangano dohot ubat asa gabei pahipas parsahiton siyan pamatang nasida boy tuari nang ro tuminggu nang ro hipas nasida marsaur dohot hami tumangihon hatam apuli akka na marsak roha alani hamatean nagali dohot akka na tumatangis aposanmu iliulilus siyan si malolong nasida unak sa ituki alay margugo di pasahat sudia kaparukilon na tuho. Sudi halak Kristen na patupahon permingguon di partikianon tuho do pasaton nami aliamang diganop inganan asa pada ommu sudi akka pangguturi boy bahena mu marsonak-sonang sudi halak Kristen mamuji pasangapok ko di minggu na pinarbadian mon jelas sahat mahasitongan ni baritam tu sudah ruas na Roma muji pasangapok hutangnya ko kami nang yanakon nami na pinalumehom itu hami asa ho aliamang
na mengajari akan tua-tua asa gabe boy hami mengajari yanakon nami tu dalal lomoni roham jala perjolo gabe situruon teladan ma akan tua-tua di pangalaho di pabahenan tuak kayanakon jala yanakon nami na di bagasan persikolan donganamu aliamang merahi pason di persikolan na lianamu hapistaran dapat nasida cita-cita nadia tu partikian na minuhulmu diaka na mengaluli karejo aliamang patuduhonomu aka pajapalan nalomak suak songoni di keluarga na mauas diaka parayanak konon anak dohot boru pasahatom muiritikina aliamang tuaka keluarga Kristen na toktong mangido marsi hohot tuho aliamang pardenggan basa tangya konon nami sude akka pangula ni huria dohot akka perjamita di partikianon di minggu na pinarbadamon asahon na marguguyhon akka napasom na lau pasahaton baritam tu sude ruas ni huriam di permingguan di ganup inganan sahat mahasitongan ni baritam tuhami pasu-pasu mahatam barita na uliih asa margogo hami madalani hasyanganon molohopiop hami hatami dingolunami perbadiai rohanami majaloi terlumobi naposom nanaik pasahaton baritam di tengah-tengah nami satu kinai homa ali amang nama masu-masu naposomi na mangalean kebijaksanaan tunaposom lau pasahaton baritam terpasu-pasu mahatam terpasu-pasu mahami sude guarmu ma namar sangap jalo tangihon oloi jala pasiko ma tangyang namion na husob bahok kami holan mangasahon guarni anakmu Kristus Yesus Tuhan nami amin. Maret de mahita sian buku ede nomor 240 o hamuna na porsea huhut tapasahat ma pelean sadaa dohot sadabe. Ut
Damen debatana sumurung sian saluhuk na roha, imana mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Damang dohot dainang, di minggutta sedarion, di paborhat hatan debatado hita, imana tersurat di Markus biddu 10 mamuka maisian ayat sada, sahat rodi ayat walu, songnon ma hatani tuhatta. Laho tumadikon bagas joroi, ninna sahalak sisian nama madok ibana, bereng ma guru nami ulini akka batuon, doho tongam ni akka jabuon. Alai ninna Yesus ma madok ibana, di idahodo jabu akka nabulunon, dang pasobuon nanggo 2 batu martiritidi naso gargaranna. Dungi uju hudul ibana di dodok jetun, todok kon joroi, pulik ma disukun si Petrus, si Jakobus, si Johannes, dohot si Andreas ibana. Pabua matuhami, adigan masai, jaladia matadana pabua na songgok ma saluhuknai, jala di hatahu Yesus ma tunasida songono. Jaga mahamu, sotung dililuhon halak hamu, ay lado na rosogot manolu guarhu, akka namadok, ahu doi, gabe torok ma lilu bahenon nasida. Asa molo dibege hamu barita ni akka hamu suon, rodi goar ni namar musu, unang hamu tarsonggot, dang terbahen somasa akai, alai dang idope ujungna. Aina hihido sugut bangso maraloho bangso, harajaon maralohon harajaon, masa manang laho marluat-luat, masa manang haleon, permulaan ni pabebionna doi, ima sahana. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Topik di minggutta sedarion, dungo mahamu, unang lidu. Bagas joro simbol nina persauran nina porsea. Dohot debata, ima inganan nabadia bagas joro ni tuhattai. Jala molota ida, hata ha porseaon ni halak Kristen di ponggol patuluhon, di dokdo ahu porsea di todi parbadia. Jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia. Hamu akadongan saha porseaon di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Bagas joro ni debata ditikki ni Tuhan Yesus. Ima bangunan na pinajongjong ni si Jerubabel dohot si Esra. Na nirenovasi ni si Herodes di tahun 20 saha tu saplusia sebelum Masehi. Sada bagas joro nama semegah, jala uli idaun. Gudang halak kagum ala ni haulion ni bagas joroi. Dakolan ala ni bidangna doh balgana. Alai ala dilapis dohot mas. Bui gabi mantuluhon cahaya keemasan. Nama bahen gabi silo mata mamereng. Omma namasai dibanggahon halak Yahudi di hati ai. Dakolan halak Yahudi. Dohok donang akkasisean ni Tuhan Yesus. Kagum marnida haulion ni bagas joroi. Hamu akadongan saha porseaon di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Di jami tahun, di suriraku Yesus do taringot tuhaleng seni kota Jerusalem. Songoni nang bagas joro,
na pinauli ni Raja Herodes, ala dirajumi sada keajaiban dunia, ima na totong dipauli di atas dolok Moria. Di sido anggo inganan hajong-jongan ni joroi, marnida tongam ni akka batu-batu na di dolok, ima mabahil longang rohani akka sisianna. Songoni nang material di joroi dilapis dohot mas, jala molo hona sinar mataniari pasti memantulkan cahaya yang sangat menyilaukan. Terlumubi molo ditatap sian nadau, terida ma joroi songo dolok nani linggoman ni salju. Marbotar idaun sian nadau. Asa tung uli jalat tongam matutu bagas joro di mata ni akka sisianna. Doho akka namernida bagas joroi. Hinurhoni ima adong mengekspresihon bahwa bangunani ima perpaduan ni halak seni dohot prestasi ni jolma. Hamu akadongan sa porseaon asa merujahan sianima ubahen tubuh padohan ni akka sisean nai tu Jesus nama dok bereng maguru nami ulini akka batuon doh tongam ni akka jabon taida di ayak sadai. Asa sianima mabain akka sisiani berdecak kagum. Uhud mengklaim di pikiran dasida dan mungkin bangunan nasongoni toguna jala tongamna boy runtuh. Jala justru abadi doi saliling nililingna ima di roha ni akka sisean ni Tuhan Yesus. Hape Yesus sendiri tang makkalomohon nasongoni. Gabe na Jesus ma tu nasida. Di idahudu jabu akka nabulunon. Dang pasobuon nanggo dua batu martidititi. Naso gargaronna. Tajaha takas ayat 2. Alus ni Jesus ipa tuduhon tung masaleama Jesus di ida nasida. Hirana umarga di debata bangunan na ida homega. Hape sasitong nadang adong hapolinon di bagasanna. Ima nahia Jesus muruk tu akka malim ni halak Jahudi. Ala di bahin nasida bagas joro ni debata. Inganan panuhoran dohot panggadisan. Gabe dido ibana ma. Inganan ni akka pamangus. Sarang penyamun bagas joroi di bahe kamu. Lapatanna haguguun ni bangunan ni bagas joro ni debata. Dan terletak di batu nabalga. Ay molo di ropakku bangunani, manang sega bangunani, dan adong bit na tinggal na bui ingototta. Dan di bangunan na mega jaminan na maringanan di bata. Alai di rohan di jolma do. Di rohan ni jolma ido sa sitong na bagas joro inganan ni debata. Ala ni ido dido Jesus tu akka sisianna. Jaga mahamu. Sotung dililuhon halak kamu. Waspadalah. Lilu do hapor siaw ni jolma molo di hapor siay bangunan na mega. Sebagai jaminan ni hagugon ni bagas joro ni debata. Debatado
hagugoon bagas jorona. Molo tinggal debata di bagasan rohani jolma, dang mago bagas joroni debata ima roha ni jolma. Nangpe mangargar bagunani, nangpe sega bagas joroi, ay boido bangunon muse, holan bangunan sabindo. Alai rohani jolma ido nau porlu gabi bagas joro na totoknya di bagasan. Ima bagas joro na mangulu na bergerak mabuan kerajaan ni debata tu saluhut bangso. Tu saluhut keluarga. Hamu akadongan sapor siau. Suku-suku dorohani akasisianna naopati. Si Petrus, si Jakobus, si Yohanes, dohot si Andreas. Pabagason manang manulikit sedihari masay. Pabua ma Tuhani. Adigam masay. Jala dia matadana. Pabua songgok ma saluhukna. Suku-suku ni sisean tu guruna ima Jesus. Takasdo di roha doho pikiran ni Jesus. Mernida hinadea ni akamara. Meredupun haporsiaun ni jolma. Nama ronggoman adorang sosaha tutiki ari perpudi. Ima sian akka perpoda haliluon. Bahkan nama ngarajumi dirina songon Mesias. Di tonga-tonga ni huria. Alani ido ubahen di jamoto Jesus akka sisiani. Taringok tu rumang nina masa donok tu ari perpudi ima di ayat 5. Jaga mahamu sotung dililuhon halak hamu. Di hata Jesus do nang hinadiak ni akka pangajarion. Songoni nang pengakuan na manulu guar ni Jesus. Manang Mesias palsu. Jala tung torop halak lilu binahen ni pangajarion ni perpuda haliluon. Alani ima rikot halak na persea pada sipon ha porsion nabi huhut lam takas manada jala mangului hatan debata sabing di bagasan nguluna asa unang dililuhon portibion ha porseaon ni hita ruas ni huriatta. Alani ido di pengok Jesus hita di minggutta sederion. Waspadalah. Manat mahamu. Asa unang lilu ha porsyon muna. Ay gudang mabah kita lilu. Gabi dao sian debata. Termasuk aka ajaran-ajaran, aka dogma, aliran, sekte, gabi mabahin hita, ruas, holang, dao, sian debata. Hamu akadongan sapor siaon di bagasan Jesus Kristus. Di patorang Jesus do paadarhon taringok tu harorona na padua hadion. Alai di formalisasi Jesus do gagasani di bagasa dua gambaran namarhonan tu arini Tuhani. Ima na perjulu masa mahamusuon dohok gowar ni namarmusu. Na paduahon masa maporang ni bangso tu bangso, harajaon maralohon harajaon.
laho marluat-luat. Dohot masa ma nang haleon songon permulaan ni pabibionna molo tajaha di ayat walui. Panurangon di Jesuson taringo tu akka na naing masa tu tikin na naing ro. Naing pa sa sitong na siyan na jolo nunga tung masa niyan porang. Maralohon akka bangso di Portibion. Jala terus do adong lalu di Portibion. Alai na naing dohonon ni Jesus ima parniahapan ni jolmaido. Tu bagasa dosa saha tu tikion. Iko margugudu akan aporsea mengadupi perniahapan nang sita onon saliling bangulu di Portibion. Naing lam bangulu haporsiota holan di Yesus Kristus nang pegudang perniahapan na taadopi itong-atongan ni Portibion. Nang pegudang taadopi aka pergumulan hidup. Nang pegudang taadopi aka hasiton itong-atongan ni Portibion. Alai di minggut sedarion di papos rohani tuhatta dohita. Asa totok kita marhaposan jala marpangusadean holan tu tuhatta Yesus Kristus. Di paturang Yesus do perniahapan nang sitaon ni jolma nalamposi tutiki naneng ro. Songot tada harona di ari parpudi. Perniahapan Yesus ima mula manang awal perniahapan ni akkana porsea di Portibio. Ima jala lam godang do jolma na mamake guarni Yesus laho mangeluhon akka na porsea. Marhite akka bencana alam. Haleon. Porang nang akka na masa. Jala masa do perbolatan nang na masibunuan itong-atongan ni keluarga. Alani hosom. Late. Dot akka pengkhianatan. Alai di Yesus dang pola ikom mabiar manang tahutan akka na porsea. Ai didongani todina dohita. Na perlu jaga jala manat, berjaga-jagalah, waspada akan porsea, mengadupi akan masai, ido namalua saha rodi harorona di ari parpudi. Molo jamot kita, molo tetap kita waspada, Tuhan pasti akan melindungi yang percaya kepada Dia. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Ahado nanaing si putih hatta, si jamitata di minggutta sadarion di Markus bidu 10 ayat sada sah rodi ayat walu. Na perjulu hurang menaik donian turohani Yesus manaringoti haulion ni bagas coro na di Jerusalem. Alana hurang sitondo pamakionna di bahen akka pangituai ni Yahudi. Buita hida paruluda sida pe di bagas joroi horan asa ditabi halak do nasida. Jala molo martangiang nasida tung masay gajang-gajang. Hape hadirionna naing mamulgak akka namardangol do nasida. Alani i asa arga akka bagas joro inganan parminggota suang-suang nang bagas tape nang jabut tape naing matutu
gabi bagas pertangyangan bahenotta garejai jabutai inganan mabigi dohot mangajarhon hatani Jehovah bahenotta jabutta songoni nang bagas joro ima nagabe inganan ni naporsea manangihon dohot mangulahon hatani debata. Inganan pertangyangan, inganan martangiang, memuji debata Jehovah, huhut majalo pasuna. Inganan mangalehon panuturion, dohot patugu, papos rohani sude ruas, lam argahonon nama tutu, hayason dohot habadiaun ni bagas coroi. Tadani naporsea doi, molo sa iyas jala badia tabahen bagas par mingguotai. Napaduahon, dungi muse di pengotto doa kasisean ni Tuhan Yesus. Asa unang lalap di haulion ni bangunan na di Portibion. Songonido nakita. Argado akka na uli di Portibion. Argado akka batu doho mas na gabibahan ni bangunan ni. Alay unang magabi holan di haulion nai rohatta lohot. Laos den gaddoi paingoton bangsota huriana nuaing manang sudi colma ditiki na perpudion. Ay gabi gumodang tu akalugam doho betu rohani jolma nuaing. Gabi marsuali do akan nasa bangso. Beda suku alani betu. Si pata gabi guk betu di jari-jari ini na di bejolma. Si pata gabi sorotan tangan nai. Si pata gabi olo adong kecemburuan HP nunga di bagas joro nasida rap merminggu. Alani ido gabi si pata go biar ala olo jolma mani pemas nagudangi di bagasna. Alai tengok ma saluhu nai magar-gar doi. Saluhu nai ikut tinggal doi di Portibion. Alai nahot si buanotta di bagasan ngulutta dohot haporseotta ima Kristus Yesus Tuhani. Dongan sa porsiaon di minggutta sadarion. Paima somasa tiki nabi Nuhul li Tuhatta. Rodo akka perpuda haliluon. Nama ngaliliani rohani ragam ni akka pangajarion. Molo ta ida naking sian jamitatta di minggutta sadarion. Alai narumikot si jamotototta ima pardoras ni akka poda pergagapi dohot saha tu sude jolma marhite alat komunikasi nalam tu hisakna. Ai samaul pepoda nalipei somal do akka poda nalipe rotu akka sudut na uposo dohot akka na diinganan na sodingpe alai bui ro manegai pikiran manegai haporsion ni jolma alani maju ni zaman di bagasa partikianon bui do mabuat jolmai menait rohani jolmai gabi dau siad debata alani akka internet dohot handphone namalo
alani ikkol lam takas do pangarado tion ni huria perhalado tu akka ruasna akka na tua-tua manang natoras tu akka anak konna akka namar saripe suang songoni nang akka namar hamarangi nama sarikot sian sude tona pengajarion ni Tuhan Yesus unang tersonggot dan hidupe ujungna ikom marroha bisuk do halak Kristen di pardalanan na di Portibion pai maro ari parpuri halak na marroha dang manadikon akka namasay alai inklusif mangolu di bagasna huhut ikon kritis manang menilai jala mangalehon kontribusi saha tu na manodangi manorangi akka namasai marhite poda nasian Tuhan Yesus na paduahon siapa dohan ni Tuhan Yesus dan hidup ujungna paingoton sude doi dang adong nabui manot Tuhon arina unang adong nama subo-subo manulukiti arinai manang namar gagap taringok tusi nunga tunggodang di sejarah na lalu nama subo-subo manot Tuhon ari na parpudi alai olat ni nuaing seterila do nesidebi alanya ala sotikos songon na didok nesidei ala sotikos nani baritahon nai alani tapahohom marohatta dang sude tutu siat taringok tu surgoi di utok-utok tahun sotung putar alai tapa masuk ma utok-utok tai tu bagasan surgoi asa sonang jala marlas niroha hita Tuhan ma nama masu-masu huriana amen martangiang mahita mauliate hupasat tami tuho ali amang pardengga basa di bagasan Kristus Yesus doho todi parbadia na mangalehon dohot na pasahaton barita na uli na gabe si piopon nami dohot na gabe si ulahon nami pasu-pasu matuhan hatami disadok ruas ni huriam asa totok kami mangulu holan di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus na totong mangalehon las ni roha doho na totong na mangalehon hisar ni roha laho mangulahon akka ulon nami hupuji hami maho Tuhan holan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus doho todi parbadia amen. Marede mahita sia buku ede nomor 240 sia ngot maho otodiki laus disom mahita pasahat don pilihan na paduahon. Domi, te bagasan do
Mauliate ma dituhani, naung pasahaton hatanai tu hita di hari Minggu sadarion, namanosoi rohatta, asa totong dungo jala marsihohot di bagasan Tuhani, ai namau tau do musutta ima si bolisi namanaiti rohatta, asa holang sian Tuhani, tajalo mahagogoon na siya Tuhani, marhite toddina, toddi parbadia, nasai manungguli rohatta, asa marsihohot di bagasan Tuhani. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami makaporsiai hatami, asahot haporsiaon nami makaposi hatami. Molotung rope hasusaan manahupi ngulu nami, dohot pangelailan isibulis na sai manaiti rohan nami asa holang sian ho, pahot maha porsiaon nami hola tuho, dohot maniup baga-baga haluaun nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Molo songonido posni rohatta dohot pakrimota tu Tuhani, ibana napadungohon hita ganup tiki, unang lilu haporsiota di bahen portibion, tapasahat mangulutta tu ibana, asa ibana mangarajai roha dohot pikiratta, taingot mahata na namadok, sai na donganakku doho ganup ari rasi rasa ro ajal di hasianganon, tapasahat mangulutta tu ibana. Saat matu Yesus, saluhut manuki, roharang pambahen aku, saluhut natiki. Saat matu Yesus, saluhut nadiriki, saat matu Yesus, saluhut nadiriki. Tapasahat ma pilihan na tapapungot tu debata, martangiang mahita. Ali debata amanami na di banwagicang. Hodo haroroan ni salhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mau diutus. Hupasat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hu perhasiak kami pilihanon, pati buluhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion, buhay maruhan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileol-lehom mitu hami, asalam gerger hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon ni tondiro di pamataku, osadohot gogoki, rodi saluhut artaku. Saat itu masa jatuh kudro. Ali amanami na di bonogicang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut malomon roham di banwatongon, songon na di bonogicang. Lehon matuhami sedarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami.
Unang hami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homma damena tuton di munabe. Amin.